Kamu, Masya Allah. Kamu itu baca sholawat yang pas jadi kesukaannya Abah. Asem kamu. Kelas 3 ngajinya udah sampai juz 14. Lah kamu? Sakmono tuweke kok. Ket biyen bulet kulhu ae. Iki lho tok juz 14 wisan. Coba Naida, apa pengen denger kamu baca salah satu surat pendek aja. Coba. Terserah kamu mau baca apa. Al-Baqarah malan yang mau dibaca. Ya udah ayo, kamu hafal. Ngafalin Quran. Dapat berapa juz ngafalinnya? 14. Ngafalin Quran dapat 14 juz. Baru kelas 3 loh ini. Ya Allah ya Karim. Ini kalau surat Al-Baqarah pertengahan mereka nggak ngerti Naida. Baca juz amma aja biar mereka itu bisa tahu. Kalau juz amma kan rata-rata hafal. Loh kamu malah nggak hafal juz ammanya. Oh kamu malah hafalnya 1 sampai 14. Keren. Coba sekarang juz 3 aja mulai tilkar rusul. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Minhum man kallamallahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Sekarang kembali ke juz 2 sayaqulu sufaha. Sayaqulus sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Qul lillahil masyriqu wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Aku baru percaya kamu hafal kalau kamu bisa baca ayat terpanjang dalam Al-Qur'an. Al-Baqarah Al-Baqarah yang 282 itu yang apa namanya? Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalim musamman faktubuh, itu paling panjang itu. Ayo baca. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh wal yaktub bainakum katibun bil adli wala ya'ba katibun ay yaktuba kama 'allamahu Allahu fal yaktub wal yumlil ladzi 'alaihil haqqu wal yattaqillaha rabbahu wala yabqas minhu syai'a fa in kana alladzi 'alaihil haqqu safihan aw dha'ifan aw la yastati'u an yumilla wa falyumlil waliyuhu bil adl wastashhidu syahidaini min rijalikum fa illam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna minasyuhada'i an tadilla ihdahuma fatudzakkira ihdahumal ukhra. Dah cukup, Abah percaya. Tepuk tangan. Nah, ini Naida. Ini masih dalam tahap menghafal sehingga gurunya pakai metode menjaga tajwid dan makharijul hurufnya. Nanti lagunya belakangan keluarnya. Ini bener. Karena gini, anak menghafal Quran itu kalau udah terlanjur hafal sementara makharijul huruf dan tajwidnya salah, ini nanti sampai dewasa itu biasanya susah dibenerin. Makanya yang bener itu yang mulai kecil makharijul huruf dan tajwidnya harus langsung bener. Kayak ini. Makanya bagi yang mereka yang nggak tahu dipikir lagunya kok kayak gitu ya. Lagunya kok kayak gitu. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila. Mesti mbok lokno to batinmu kok lagune kok lucu. Ini dalam rangka menjaga tajwid makharijul hurufnya. Nanti lagu metu-metu dhewe nek wis hafal. Kamu setorannya sama siapa kalau menghafal, Naida? Yang nyimak kamu setorannya sama siapa? Bunda. Bunda itu siapa? Bunda
Itu bunda itu siapa? Bundanya siapa? Lo. Bundane kula. Emang bundamu hafal Quran? Bundamu hafal Quran? Boten semerap. Lu kok mboten semerap? Bundamu kalau nyimak pakai ngelihat baca atau cuma dengerin aja? Dengerin. Dengerin aja. Berarti bundamu juga hafal Quran. Makanya kamu harus hafal. Ini baru kelas 3 loh ini. Keren ini. Tepuk tangan sekali lagi. Naida, kamu kalau selawatan bisa nggak? Ayo selawatan sekarang. Suaranya kamu keren kok. Ayo selawatan. Ayo. Kowe menengo kowe kok alamate wis jelas Arjawinangun. Kon selawatan kok alamate. Anak sekarang itu gitu kok. Ayo lanjut sayang. Ayo. Enggak usah ngrungokno iku. Ya khaira hadinil anami. Ya khaira sama atufan ala mendaba fi kaboboroma amutu wa akhya ala hubbikum wa dulli ladaikum wa وراحة روحي وجاتر بكم وعزمي وقصدي إليكم دوام وراحة روحي وجاتر بكم Tepuk tangan ya Allah. Kamu Masya Allah. Kamu itu baca sholawat yang pas jadi kesukaannya Abah. Asem kamu. Amutu wa ahya ala hubbikum lanjut. Sayang, itu roja bukan wawu sayang ya. Warahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam warahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam. Tepuk tangan sekali lagi. Masya Allah, udah cantik, pinter kamu, Masya Allah. Aku itu kalau udah anak perempuan cantik, pinter, aku kan gak punya anak perempuan. Kamu tak ambil anak aku mau nggak? Ya Allah ya Karim. Betul parong. Nggak pareng sama siapa? Bundanya? Sama Abi. Ya Allah ya Karim. Mana abimu yang mana? Oh itu. Tetep ya. Ini luar biasa ini putranya top. Hah? Gimana? Oh Masya Allah. Top. Ya udah. Kamu ngaji Qur'annya fasih, tajwidnya bener, suaranya keren. Sholawatan sekali lagi, yang lain itu bisa enggak? Ayo Naida. Misalnya abimu boleh itu kamu mau ya jadi anaknya Abah ya?
Ayo sayang, ayo selawatan sekali lagi, ayo. Sifate murid ingkang bagus iku lima ngamal terus kang dihen iku husnulane marang guru tingkah lakune kang dihen iku husnulane marang guru tingkah lakune. Kamu kalau nada segitu refnya kuat enggak? Kapindo kuat enggak segitu? Ayo coba, ayo. Hah? Kapindo. Enggak kan? Enggak kuat kan? Ketinggian berarti nada awalnya, ya kan? Ya udah, wes keren udah kamu. Eman di eman suara nih, ya top. Dite bundanya yang mana bundanya? Bundanya yang mana? Hah? Di mana bundanya? Titang. Apanya? Ada di Ketitang. Di Ketitang itu di mana? Poncokusumo. Ngapain di sana bundanya? Sama adik. Oh kamu punya adik kecil, Nggih. masih bayi. Nggih. Ya udah biar itu yang dirawat sama abimu. Luar biasa ini anak. Ya udah aku minta sarungnya mana? Sayang sarungnya yang Anza seri sudah habis, Naida. Ya, ngawur nggak boleh sebut merek-merek yang lain. Nah ini. Naida, kamu minta sarung satu apa dua? Hah? Apa? Setunggal. Ini loh anak ini dididik apik ini kayak gini, gak koyo anakmu. Nah, anak didikan apik kayak gini. Ayo Naida, kata-kata sarung mangga kayak di TikTok itu. Ayo. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Gak gampang diledek, gak gampang gak gampang sobek. Gak gampang geledek, gak gampang sobek. Yang penting gak kecantol paku. Pokoknya aku pesen Naida nanti kalau mau mondok ke pondoknya Abah ya Naida ya. Okay. Ya, oke. Top, top. Ntar sini dulu. Pak Lurah mana Pak Lurah? Kamu rumahnya mana Naida? Kamu rumahnya mana alamatnya? Telogowaru. Telogowaru, masya Allah. Ini anak potensinya luar biasa loh. Pak Lurah, pembinaan, uang pembinaan. Pak Lurah yang kesini biar ke syuting Pak Lurah. Gusto meneng. Pak Lurah menyembunyikan diri. Nah sini Pak Lurah. Lah kula nggih kersane tepang kali Pak Lurah. Top luar biasa. Nih Pak Lurah. Nah, ini salim sama Pak Lurah dulu Naida. Ini tak bawakan dulu. Tenang. Salim situ sama Pak Lurah. Nah, masya Allah. Sangune belum. Mesti paringno saiki kok kadek disemayani barang. Ayo kamu bilang terima kasih sama Pak Lurah. Naida pakai mic. Makasih dulu sama Pak Lurah. Matur nuwun Pak Lurah. Didongakne. Semoga panjang umur. Amin. Dan sehat selalu. Amin. Rezekinya melimpah. Amin. Wes wong tipis-tipis e dongane cak akeh. Amin Pak Lurah matur suwun, top matur suwun. Mustajabah iki dongane anak apal Quran Pak Lurah. Mudah-mudahan jadi kepala desa lagi atau amanah yang lebih tinggi. Matur suwun Pak Lurah, nggih, pun. Matur suwun. Ini sarungnya. Udah cukup ya, itu berarti udah dapat sangu dari Pak Lurah. Belum itu mic-nya belum. Kamu nanti mondok di tempatnya Abah ya? Insyaallah. Kamu kalau sekolah biasanya kalau sekolah
ke sekolahan biasanya yang ngasih saku, yang ngasih sangu bunda apa abimu? Abi. Dikasih berapa biasanya? 5.000. Abimu sekolah cuma 5.000. Ini dikasih 1 juta sama abah. Nah, terus nah ini buat sangu sekolah ini ya. Nah, daripada kamu nunggu dikasih sama abimu, ini untuk beberapa hari ini udah 5.000-an ini. Oke? Masya Allah. Ya, lo anak kecil lo bilang matur nuwun sangat. Ini coba. Masya Allah, gak kaya dirimu. Ini nek dikai karo bojomu, kok mek iki kurang mesti ngono. Ini keren ini, Masya Allah. Aku loh sama anak ini sampai subuh betah. Ya enggak, tak jak murojaah semaan Qur'annya. Ya nanti kapan-kapan ketemu abah lagi ya, kamu Naida ya. Nah, ya. Apa boleh minta nomor HP-nya Naida? Oh sama orang itu, emoh. Aku nggak mau kalau sama orang itu. Aku maunya sama Naida kok. Aku nggak bisa. Hah? Nggak bisa apa? Oh nggak bisa main HP. Ini keren didikan orang tuanya. Jadi kalau pakai HP-nya bunda ya biasanya. Naida. Punya sendiri. Nggak punya sendiri. Terus kok nggak bisa? Nggak bisa. Nggak bisa apa? Maksudnya nggak? Nanya ke Abi dulu. Oh gitu, ya udah. Aku kalau nomor HP-nya orang itu aku nggak mau. Nggak, saya itu mulai sekarang kepinginnya gini, anak-anak yang apa yang punya potensi, ada talenta itu kepingin tak suruh nyatet nomor HP-nya sama tim saya. Jadi nanti kan kalau ada apa-apa bisa koordinasi. Karena kemarin ada anak yang hebat luar biasa, kemudian ada yang kepingin koordinasi, saya diminta nomor HP-nya. Bahkan ada menteri yang minta ke saya. Kula nyuwun tulung nomor kontak ini ku. Ngoten lho maksudnya. Bukan karena apa-apa. Dah sayang, dah. Nanti ketemu abah lagi, oke? Salim, Masya Allah. Anak tepuk tangan sekali lagi. Ini loh. Anak Indonesia itu ya harus seperti ini. Makanya yang saya maksudkan saya tampilkan seperti itu. Itu anak Indonesia. Halah. Senenge. Bapak senenge. Naida, duitnya pakai kamu, jangan kasihkan abimu. Bahaya. Oh itu yang hebat itu aslinya bundane, itu tuh wong kuwi. Dah, kamu siapa jenenge? Hah? Kinan, berdiri kamu. Nah ini mana sarungnya Kinan? Nah ini kamu tak kasih sarung Kinan. Nah kata-kata sarung mangga, ayo. Sarung mangga. Kamu tadi enteng kayak gitu, sekarang kok lemes. Ayo. Sarung mangga. Sarung mangga, mangganya nggak ada. Iya bener. Nggak, kalau nggak percaya coba dibuka. Nah, ngono. Baleni kamu yang sarung mangganya nggak ada. Ayo. Sarung mangga, mangganya nggak ada. Kalau nggak percaya coba dibuka. Oh ya memang namanya sarung cap mangga, tapi mangganya di pohon. No. Si Kinan ini udah pernah tampil bareng sama saya, jadi bukan berarti saya membeda-bedakan antara Kinan dengan Naida tadi, ndak. Si Kinan ini udah pernah tampil bareng sama saya dan waktu itu videonya lumayan viral. Dia emang punya bakat di pidato kayak gini, seneng. Kamu kan tak pesen juga nanti mondok di tempat Abah dong waktu itu. Iya kan, saya kalau ada anak yang punya potensi-potensi itu gitu, izin Habib itu. Dan di pesantren kami kan gratis, nggak ada biayanya. Kan gitu. Saya kalau ada anak-anak yang punya potensi, tapi lek model ngene-ngene iki malah entek-entek beras. Ya udah Kinan, ini buat kamu. 2, 3. Nanti kalau mau berangkat mondok lagi, kan sekarang baru kelas 5 toh? Sekarang kelas 5 toh? Nah iya kan masih kelas 6 baru berangkat mondok, lulus kelas 6 ya.
Belajar yang semangat ya. Ya, Bah. Guys, kalian semua berasal dari Nabi Adam. Wa Adamu min turab. Nabi Adam terbuat dari tanah. Berarti semua manusia terbuat dari tanah. Mulane lek ana ibu-ibu Arjo Winangun kene kok hobine blonjo, ya berarti dia terbuat dari tanah pasar. Ana wong Arjo Winangun senengane utang kredit. Ya paling dia terbuat dari tanah bank. Ana wonge senengane tukaran. Mosok wong sak RT tau dijak tukaran kabeh. Ya mungkin dia terbuat dari tanah sengketa sing sertifikatnya durung beres. Saiki lek ana wong kok wangel dijak guyu, nyaprut, betutut, lambene lincip ae. Ya mungkin dia terbuat dari tanah kuburan. Ana wonge angger bakulan rugi, dagang rugi, paling terbuat dari tanah rongsor. Wes Kanjeng Nabi sedih ngono ku karo Gusti Allah, gak dikongkon nang bale kambang, gak dikongkon nang gone selekta, gak dikongkon nang gone taman safari, ndak, diangkat ke langit, di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkat ke langit untuk menghadap Gusti Allah. Lah iki artine kula sampean ki nek lagi sedih, lagi punya problem, kula sampean ki lagi nggadah masalah, langitkan semuanya kepada Allah. Namanya orang hidup itu pasti punya masalah. Wong donya iki panggonane masalah. Makanya lek enek wong aku pengen bebas dari masalah, berarti wong iku gak pengen urip. Loh, donya iki panggonane masalah. Sama tak kandhani ya, orang itu lepas dari satu masalah pasti nyangkut ke masalah yang lain. Keluar dari satu masalah pasti masuk ke masalah yang lain. Lari dari satu masalah itu berarti mendekati masalah yang lain. Maka orang hebat itu bukan orang yang hidup tanpa masalah, tapi orang hebat adalah orang yang bisa menghadapi masalah dan bisa menikmati masalah. Halo? Paham tak gak ngono? Sampean lek duwe masalah, curhato nang Gusti Allah. Sampean lek sedih duwe problem apa ae, langitkan semuanya, curhatkan kepada Allah. Alate yang paling ampuh iku melalui sholat, terutama ketika sujud. Tumpahkan semua persoalan hidupmu, curhatkan kepada Allah, pasti Allah akan kasih solusi terbaik. Pasti Allah akan kasih jalan keluar. Ngono cukup duwe masalah itu pelampiasane gawe status. Curhat kok nang status. Gak seneng karo tanggoe, soalnya tanggoe duwe gawe ping 5 dekne bowo terus, giliran dekne duwe gawe, tanggane gak bowo. Mau wangkel akhirnya terus digawe status. Setane lewat ngarepe omah. Enten mboten sing ngoten niku? Nah, aku yang ngerti kok. Wonge teko, pokoknya wonge rodok lemu. Coba aku takon, sampean lek duwe masalah terus sampean lampiaskan lewat status, story, ngono iku menyelesaikan masalah tan nambah masalah. Oleh dulur ta oleh musuh? Oleh ganjaran ta oleh dosa? Lah kok sampean lakoni? Khilaf kok bendino. Khilaf kok bendino. Curhat iku nang Gusti mesti beres, karena Allah Maha segalanya. Allah Maha punya, Allah Maha kuasa, Allah Maha sempurna. Sampeyan curhat nang menungso percuma. Hasilnya
kecewa, endingnya sia-sia. Iku lek curhat nang gone menungso. Lah menungso gak duwe apa-apa, menungso gak iso apa-apa, sampean curhati. Gak mungkin dapat solusi, tambah parah masalahmu. Mulane aja atik sambat nang wong, percuma. Sampean sambat nang wong gak mungkin oleh jawaban, gak mungkin oleh solusi, tambah parah. Gak ngandel. Meneh sambat ning kancamu, gak ngandel. Ya Allah, Mbak, aku sono 3 dina lho sirahku ngelu. Jere kancane, sampeyan mek ngelu tok, aku mencret 2 minggu. Lu percuma sambat nang wong. Lu wonge gak duwe apa-apa sampean sambati. Wonge gak iso apa-apa kok sampean sambati. Hoi. Sembo Mbak, aku ngene iki sedih, kreditanku sak wulan 2,5 juta kok Mbak. Ya enteng 2,5 juta, aku 8 juta. Curhat kepada manusia sia-sia, berharap kepada manusia kecewa. Berharap itu hanya kepada Allah. Uang ini uang, di apa-apane ya tetep uang. Wong pancene uang. Sampeyan ya berbuat baik kepada orang, terus sampean berharap dibalas dengan kebaikan, mesti kecewa. Uangnya kadang diapii balak-balik, bales elek. Wonten apa mboten? Ana, aku ngerti. Pokoknya wonge saiki longgo sikile sembojong. Nah langsung ditekuk sikile, ya iku wonge. Berharap kepada manusia, manusia itu disikapi apik, banyak yang nggak tahu diri, malah menyakitkan hati. Berharap kepada manusia seringkali bertepuk sebelah, air susu dibalas dengan air, ditolong malah dikeiatin rogoh. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang dadine ya apa? Ya nasib, ya nasib. Loh. Guru mengajar muridnya, berarti kan itu namanya guru memberi ilmu kepada muridnya, betul? Lah kok guru berharap balasan dari muridnya, mesti kecewa. Gak mungkin muridnya bisa membalas mengajar gurunya. Kayak aku ini lho, memberi ceramah kepada sampeyan semua, aku berharap dibalas diceramai karo sampeyan semua. Enggak ngira, kecewa aku. Ngono lho, orang tua membiayai pendidikan anaknya sampai tuntas, kok berharap balesan dibalikno biaya pendidikannya? Gak mungkin, mesti kecewa. Pokoknya berharap kepada manusia mesti kecewa. Saya sering ngalami kayak gitu, sering. Aku katanya berangkat undangan pengajian, padahal wetengku luwe, sakjane aku yo teko omah iki wis ya wis diomongi wisan mbek wong omah. Gak dahar sik ta. Sendak wis engko mangan nggone panitiae. Iku kan berharap kepada panitia, ternyata totok nggon zong. Kan ono mangane. Mulane aku ngene iki yo gak terlalu berharap aku. Daripada kecewa. Ngono lho. Loh bener, makanya aku pesen ya. Aku pesen bapak sebagai suami jangan terlalu berharap kepada istri, jelei. Ibu sebagai istri jangan terlalu berharap kepada suami, sakit hati. Dulu belum nikah, kaulah harapanku. Belgedes semboyane koyok-koyok. Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Asal hidup bersamamu aku rela meskipun menderita. Tidur beralaskan koran di bawah kolong jembatan, kentir banyu kon.
Lho lek sak gurunge nikah kan waktu sik seneng-senenge apa maneh pacaran koyok-koyok, engkaulah harapanku. Nikah temen, apakah harapan-harapannya terpenuhi? Apakah yang dialami sesuai dengan harapan? Banyak pasangan yang seperti itu. Indahnya ternyata hanya di permulaan saja, ketika masih dianggap sebagai bulan madu. Setelah itu yang datang bulan-bulan empedu. Apalagi kalau nikmatnya sudah dikredit lebih dulu. Begitu nikah sudah jemu, nek geger seru, omongane saru, wagu, ora lucu, tidak seindah waktu itu. Apalagi ibu-ibu kalau anaknya sudah 7 kelihatan layu, kalau dipandang malah lebih cantik pembantu. Apa mana lek wis duwe putu kentekan untu sing dipasang gigi pak, lek dike omong adep-adepan abape. Oh, ceramah sing larangi model ngene iki, Beb. Ya Allah ya Karim. Loh, artinya kalau kita berharap kepada manusia siap-siap kecewa. Endingnya pasti kecewa. Tapi kalau berharap kepada Allah mesti beres. Allah Maha Punya, Allah Maha Segalanya, Allah Maha Kuasa, Allah Maha Sempurna. Ngono, sandaran itu kepada Allah. Makanya Nabi Muhammad diangkat ke langit. Semua persoalan hidup kita langitkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan kita sudah diajari oleh orang tua kita, oleh guru-guru kita, menyandarkan semuanya kepada Allah. Kuwabeh balik nonang Allah. Kita mau apa saja suruh baca bis. Loh, berarti iki dibalik nonang Gusti. Ayo nyaut tuh sayang, kalau kamu semangat aku semangat, tapi kalau kamu jawabnya pelan-pelan ya udah, sesuai kesepakatan 20 menit saja. Tapi kalau kamunya semangat nggak apa-apa, aku melanggar kesepakatan dengan panitia 2 kali lipat jadi 40 menit nggak apa-apa. Iki loh wis 40 menit kurang. Ya Allah, gini loh, aku itu mulai sejak tahun berapa ya, aku masuk wilayah Malang itu mulai tahun 2008-2009 ya, kalau nggak salah. Bahkan waktu itu beliau Habib Ja'far itu sempat kasih komen, itu gak lumrah itu. Artinya gak lumrah itu apa? Ceramah kok jamaahnya sampai kayak gitu, gak lumrah itu. Ya entah bahasa gak lumrah itu bahasa kayak apa. Beliau ini sampai komen kayak gitu, bukan kiai biasa katanya gitu. Ada yang ngasih info ke saya, beliau sampai komen kayak gitu. Loh, artinya saya itu udah lama, mulai 2008, 2009 sampai sekarang. Ya saya sih jujur aja, aku sempat pesimis. Alah, paling wong Malang yus bosen sampai aku, dong kandang yus gelek, paling yo bentar toh bentar. Apalagi sekarang kan banyak bermunculan penceramah-penceramah baru. Jujur aja, aku sempat khawatir kamu berpaling ke lain hati. Gitu. Lu penceramah-penceramah baru banyak bermunculan. Tapi kalau ngelihat kayak gini nih ya, jamaah Masya Allah, aku yakin kamu masih tetap sayang sama aku. Aku kalau ngelihat kayak gini tambah sayang aku. I love you semuanya. I love you, Masya Allah. I love you. Sing tuwek gak usah. Aku ngajak sing enom ya malah sing tuwek ndisiki ngene-ngene. Malah ono sing nambahi ngene. Gilane. Emang tak balekno sing tuweknya. Aku lo ngajak sing enom tok. Melu-melu sing tuwek-tuwek. Enggak bosen nggih? Makasih, Say. Saya itu kalau sebelah sini sayang, kalau sini syaiton. Mas, kita mau apa aja itu sandarannya kepada Allah semua. Kate mangan maca bis,
Berarti balik nang Allah, mari mangan alhamdulillah. Lho, balik nang Allah kabeh. Rumangsa akeh dosa akeh salahe astagfirullah. Balik nang Allah kabeh. Duwe janji semayan insya lho, nang Allah kabeh. Kaget sak kaget melihat yang menakjubkan masya oh, mendengar berita telah meninggal dunia ketua RT 7 umpamane lho RT 7 Amerika ya apa ngomongnya inna lillah semuanya kembalikan kepada Allah. Makanya banyak peristiwa alam ternyata solusinya solusi langit, peristiwa dunia tapi solusinya solusi langit. Ayo, kalau terjadi gerhana, mau gerhana matahari, gerhana rembulan, loh ini perintah agama bukan kok cari teleskop Hubble, adakan penelitian ilmiah tentang astronomi dan astrofisika. Ndak, solusinya apa? Sholat. Ayo pikir, gerhana matahari, gerhana rembulan, perintahnya kok sholat. Ini solusi langit. Coba, ada bencana gempa bumi. Gempa bumi kok ya mengagetkan, masa ono gempa kok crit no. Gempa opo yo ngono iku gempa. Ngapunten Beb, itu ada yang ngantuk itu loh, langsung jenggereng kena ngono iku. Ada gunung meletus dor ngono, saya kaget mana sampean. Solusinya apa? Kunut nazilah. Ada saudara kita yang diperangi koyok nonggone Palestina ngono kae, ya kita disuruh kunut nazilah, mohon perlindungan kepada Allah. Ayo coba iki dirungokno tagak to iki. Ya wis nek dirungokno sowan Habib mesti engko dikai solusi salat duha. Loh, ini gak mungkin bantah, Beb. Apa hubungannya dagangan seret dengan sholat? Entul-entul jadi duli-guli, gendut-gendut, gobek-gobek. Ini soal dagangan seret, Beb. Masa dagang seret kok solusinya entul-entul jadi duli-guli, gendut-gendut, gobek-gobek. Tapi itu aturan yang bener. Halo? Mesti engko karo Habib Ja'far diijazahi surat Waqiah. No. Ini ayatnya, Allahu latifum bi'ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Baca 9 kali, sambung ya latifu ya latif ya latifu ya latif 129 kali. Lancar kok. Loh, solusinya seperti itu. Coba. Habib, hutang saya banyak, Habib. Minta doanya supaya cepat lunas, Habib. Gampang. Baca ayat kursi 1000 kali tanpa nafas. Lunas wong-wonge. Lho engko terus akeh wong ngeteri beras kena ge nyaur utang. Enggak salah solusine. Ngono lho. Lho. Solusinya itu solusi langit. Beb. Istri saya itu cantik tapi judes, Beb. Suka ngomel, cerewet. Ya pancene gandengane. Wong ayu judes cerewet wis gandengane. Wis rupane elek cerewet. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Kubur elek suwen. Ini istri saya ini cantik Habib tapi judes cerewet, minta doa Beb yang bisa dipakai mbungkem cangkemnya wong wedok Beb. Karo Habibe wacana iki lho summum bukmun umyum fahum la yarji. Beb bukankah itu nggo mbungkem cangkeme kirek to Beb? Ya padha ae jarene ngono. Iki bener iki ana rungokno iki Bapak sing bojone cerewet-cerewet iki Pak. Leh asli iki wis tak ijazahno wong akeh mandi kabeh. Wong lanang-lanang sing duwe bojo cerewet iki penting. Ana donga tapi dongae donga Jawa. Rata-rata mandi sing tak ijazahi. Tapi syaratnya kudu ngenteni lek bojone turu. Nek melek gak mandi.
sebut jenenge sapa, umpama jenenge kok Sumini ngono ya. Entenono lek turu, sing paling ampuh lek turune pas mangap. Soale sing disuwuk iki sing cerewet iku ngono lho. Wis tanek turune mangap ka, cidheki wacana ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Cilika cilikem. Bumi mengo, cangkeme Sumini mingkem. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebulno cangkeme. Beres. Asli mandi. Pak, Bu. Bu. Zaman kok turu atik lambemu krasa isis. Berarti disuwuk sampean, Bu. Bapak mulane sampean lek kate praktek aja langsung kok, Pak. Ya konangan sampean. Bojomu melu ngaji. Ya entenono seminggu-seminggu ngono lek wis dekne lali. Soalnya lek wong wedok cerdas, sampean dipasangi jebakan, Pak. Dekne pura-pura turu padahal asline melek. Wis krasa nek kate sampean suwuk. Gayahe lek turu kaya ngorok-ngorokno. Sampean dengkek sing lanang dengkek. Yes, wis tanek. Yes. Jare sing wedok, ayo ndang mrene yo. Ate nyuwuk kan, rene tak enteni ngono. Sing lanang mlebu kamar njenjit mlakune. Lah kuwatir sing wedok tangi. Bareng tutuk pinggire. Bismillahirrahmanirrahim. Sing wedok sakjane kudu guyu tapi diempet. Cilik. Bareng kate disuwukno sing wedok melek, wek. Ayo suwuken. Iku lek ngeklek lek turu lek guyu iku. Paling cerewet iku paling iku. Iku lho kudung pink, klambi ijo iku lho. Loh, maksud saya gini, ini solusi langit ini penting. Hoi, wes tabu nek guyu wes. Lama nggak ada hujan, kemarau panjang, kekeringan. Solusinya gak dikongkon nggih hujan buatan, enggak. Salat minta hujan, namanya salat kok istikharah gitu loh. Istisqa sayang. Istikharah jarene. Salat minta hujan, salat istisqa. Bapak Ibu nun sewu. Iki apa to? Jenengan niki napa to? Bakasan napa kalih niku? Aku ceramah kok ndekne rundingan dhewe. Habibe lho nyimak jenengan malah mbakas apa? Nek rundingan nang jero kamar. Lah kupingku krungu terus kok. Habibe lho meneng nyemak. Habib nyemak kabeh. Menghargai bukan berarti beliau nggak ngerti. Ya wis ngerti, cuma lek ngomongnya ya pinter aku lek ngomongnya. Halah ngaku ae. Nah gitu. Lek beliau ya sudah paham semua, tapi demi menghargai tetap mendengar. No, padahal beliau jauh lebih alim daripada saya. Ngono lho. Tapi mbah iya mbah enggak ngono ya padha. Ya padha gak ruwe nek gak dites dhisik ya gak roh. Ngono lho. Aku kangen karo wong iki, suwi mboten kepanggih lho. Insyaallah mudah-mudahan habis ini sering ketemu sama beliau, sering semajlis membersamai JMC-at masyaallah. Beliau kalau dulu sebulan 2 kali 3 kali Blitar, Malang, sering bareng sama JMC dulu. Ya Allah, sakniki ya padha sibuke, padha jadwale kembang sentul. Aku ngalor dene ngidul. Namanya kembang sentul. Kalau lama nggak ada hujan, sholat istisqa. Saya itu ya, saya jujur paling pantangan kalau disuruh jadi imam sholat istisqa. Aku moh aku lah sholat istisqa apa? Ya nek udan, nek gak udan, dianggap gak mandi aku. Ya sepi tamuku.
Mangkane aku lek dikongkon ngimami salat istisqa aku mau. Wis liyane ae, kiai-kiai kon ngimami istisqa. Nek kula mboten purun, aja liyane ae kon. Aku apa? Kuwatir gak udan. Lek gak udan terus karo masyarakat dianggap gak mandi. Karena masyarakat kita memang seperti itu. Padahal asline mau diparingi udan gak diparingi udan, lek kemarau panjang kekeringan itu dianjurkan sholat istisqa lakonono. Nah aturan sing bener nduk lapangan nek sholat istisqa. Gak wong tok, binatang ternak jak kabeh. Loh, iya, sapi-sapi, kebo, wedhus. Cek melu prihatin, Gusti Allah tambah welas engko. Ngono ancene aturane. Nah, masyarakat kita ini kadang-kadang yang gregetne suka menjustifikasi. Halo? Istisqa ya. Mergo suwe gak udan. Nduk kene, nduk Arjo. Winangun kene. Sing ngimami Mbah Yai Sepuh alim. Wis bener sesuai aturan. Khotbah yo bener, tengah-tengah khotbah sorbane Mbah Yai walik grembyang niki tafaul. Supaya langit sing angel udan malik grembyang dadi gampang udan. Wis ngimamine yo bener yo khusyuk Mbah Yai. Habis istisqa, jangankan udan, mendung saler gak enak. Tambah panas. Kaya-kaya nerakane bocor. Iki komentari wong sak Arjo Winangun. Alah Mbah Yai gak mandi. Gak mandi. Oleh telung dino istisqa maneh. Sing ngimami moden. Ya gak khusuk blas wong dekne ngimami karo mikir kreditan. Wis rada ngawur-ngawur titik ngono. Begitu mari salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, peteng dedet beres udane deres. Wong Saarja Winangun komentare, alah tibake mandian moden timbang Mbah Yai. Padahal udan deres itu dudu hasil istisqa sing diimami moden, gak blas. Iku ya hasil istisqa sing diimami Mbah Yai karo Gusti Allah lagi didukno pas ya kok ketepaan moden ngimami. Ya bejoe moden. Wong iku hasil istisqa Mbah Yai 3 hari yang lalu. Saya pernah ngalami kejadian kayak gitu, sering saya. Kemarin akhir tahun. Kejadiannya di Taiwan. Kan kemarin saya akhir tahun di Taiwan, sambung Hong Kong. Ancene pamer, wek. Iki min babi takaburi wal pameri, wek. Lapo nek aku pamer, wek. Ancene pamer aku. Nuh. Ana sing ngomong lapo nang Taiwan Hong Kong jare. Ya, aku le nang kono iku mancing. Gregetno pertanyaane. Pertanyaan gregetno. Loh, saya tanggal 27, 28, 29 Desember Taiwan. Terus 30, 31, 12 Hong Kong. Habis itu 34 Jakarta, 5, 6, 7, 8 Bali. Kayak wong umroh. Lagi yang tak ceritakan iki pas kejadian di Taiwan kemarin. Saya jam 8 malam itu landing bandara, nggak langsung ke hotel istirahat enggak, tapi ramah tamah dulu sama panitia dan PCI NU pengurus Taiwan. Tempatnya di hotel di gedung lantai 3. Kan yang mereka mengucapkan selamat datang macam-macam, kita ramah tamah. Aku kan yo sambutan. Aku ngomong gorong sampai 5 menit itu gempa. Kekuatannya 7, skala Richter. Besar banget. Kurang lebih 150-an orang di gedung itu. Udah ngadeg ngene. Ape mudun. Aku bengok aku. Jangan bubar. Allah bersama kita. Tenang. Berdoa kepada Allah minta selamat. Aku bengok gak perkara apa-apa. Aku mau mati dhewe. Enak kate melayu. Lah aku kate melayu ndisiki, isin aku. 2, aku nggak roh dalane. Nek mati ayo mati bareng rek aku. Cuma yo gak tak omong ngono. Gayaku yo kaya-kaya ayo ndonga bareng mesti selamat. Tenang. Lungguh kabeh. Wes tak ajak maca donga set gempa selesai. Loh, aku mariku langsung pegel nyuwuk aku. Lah kabeh langsung ngetokno botol kok.
Bah nyuwun barokah kangge niki, bah nyuwun kangge niki, kangge niki, ngantek entek ababku. Bu, dianggep dongaku mandi. Lho enggak sekali dua kali aku. Wayahe ceramah ngene iki udan deres jamaah kate buyar, cak ndonga terang. Mulane iki mau katik ngomong, misalkan nanti tengah-tengah apa namanya ceramah hujan gimana, tetap bertahan? Enggak kalau hujan enggak. Hujan kan tadi, aku belum datang. Ngono. Aja dikeploki engko didukno kok malahan. Aja. Lah terus lho, gimana tuh ini? Ya pernah juga nih perbatasan Jawa Timur Jawa Tengah. Wah, tengah-tengah ngaji hujan. Beres jamaah ngadeg kabeh. Jangan bubar. Yang menurunkan hujan Allah, yang menjadikan hujan reda terang Allah. Ayo ndonga nang Allah. Tak jak maca Fatihah, ayat kursi, An-Nas, Al-Lahab, Tabat. Alhamdulillah, tambah dawers. Aku saiki lek ngaji nduk daerah kono, suwukku gak payu blas. Dianggap dongane gak mandi. Masyarakat kita memang seperti itu, padahal udan gak udan iku perintahe lek kemarau panjang kekeringan salat to istisqa. Ini artinya solusi langit. Paham nggih? Nah, waktune sing mboten nyekapi sayange. Terus sampai isuk jarene. Wes omahe sampean ndi? Engko aku tak mampir kono tak ceritani dhewe. Tenang, tak ceritani dhewe ae engko. Isuk. Lah cuma saiki ngene, Bapak Ibu. Kanjeng Nabi ku gak langsung diangkat munggah nang langit, enggak. Tapi melalui jalur horizontal dulu. Loh aku lek ngomong horizontal ngene iki ngerti tak gak ya wong-wonge. Lho takoni wong kene iki ayu-ayu asli, tapi enggak sayang enggak. Perjalanan itu kan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa dulu, enggak langsung naik. Loh kenapa kok enggak langsung minal Masjidil Haram ila Sidratil Muntaha? Toh tujuannya juga mau ke sana. Kok enggak langsung naik? Tujuannya kan katanya merono. Tapi enggak seperti itu. Proses perjalanan yang direncanakan Allah horizontal dulu. Perjalanan dunia dulu, perjalanan menyamping dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa di kok iso Madinah iki lho. Baitul Maqdis Palestina. Ini artinya apa? Mbah gak direken aku kok. Lanjut nggih? Jadi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dulu perjalanan horizontal dulu, baru vertikal minal Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Ini artinya Islam itu bukan hanya vertikalitas saja tapi juga horizontalitas. Understand? Islam bukan hanya ritual saja tapi juga sosial. Bukan hanya yang mahdhah tapi juga muamalah. Islam bukan hanya agama ketuhanan tapi juga agama kemanusiaan. Dalam bahasane wong Arjo Winangun, ya hablum minallah, ya hablum minan. Ini harus dua-duanya. Maka kalau sampean jeli, semua ibadah ritual pasti mengandung nilai sosial. Dan semua ibadah sosial itu tujuan utamanya untuk menguatkan ritual. Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh ya, salat itu ibadah ritual mahdhah. Apa nilai sosialnya? Ya banyak. Di antaranya kalau salatnya benar baik, tanha anil fahsya'i wal munkar. Perbuatan keji mungkar hilang, terhapus. Kalau orang salatnya benar, perbuatan-perbuatan yang keji, yang mungkar, kelakuan sing elek-elek iki
entek ilang kabeh. Akhirnya dadi wong apik, apian karo sapa wae, dadi seneng nolong, dadi seneng bantu. Sosialnya di situ. Puasa, ritual, hablum minallah. Nilai sosialnya ya jelas, punya kepekaan, punya empati. Orang puasa itu merasakan lapar, haus, menderita. Akhirnya dia bisa peka, oh seperti ini rasanya jadi orang nggak punya. Sehingga timbul semangat untuk membantu saudaranya yang lemah. Zakat, ya jelas karuan nilai sosialnya semua ada. Wes kapan-kapan tak terangno maneh lek diundang maneh. Iki waktune gak nyukupi iki. Ya Allah. Loh, intinya ajaran agama itu ya hablum minallah ya hablum minan nas. Coba pedoman utama kita hidup itu Al-Quran. Al-Quran diawali dengan suratul Fatihah. Isinya memuji kepada Allah, berdoa kepada Allah. Hablum minallah. Al-Quran terakhirnya itu surah An-Nas. Itu simbol hablum minan nas. Makanya ayat Quran kalau bicara sholat, aqimus sholah hablum minallah. Gandengannya mesti wa'atuz zakat hablum minan nas. Paham tak gak tuh ini? Woi. Semua sholat itu diawali dengan niat bareng takbiratul ihram, Allahu Akbar, mengagungkan Allah, itu hablum minallah. Ditutup dengan salam, assalamualaikum warahmatullahi, toleh kanan, assalamualaikum warahmatullahi, toleh kiri. Mendoakan keselamatan, kesejahteraan kepada kanan kiri, kepada orang yang ada di sekitar dan di sekeliling. Hablum minan nas. Besok sebentar lagi Ramadan, disambut malam pertama itu langsung sholat tarawih, simbol hablum minallah. Ditutup dengan zakat fitrah, berbagi beras, hablum minan nas. Semuanya sampai umroh, haji itu diawali dengan ihram. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, hablum minallah. Terakhir apa? Tahallul, mencukur atau memotong rambut kepala, hablum minan das. Yandasnya nas. Gitu loh. Semua. Mulane hasil Isra Mi'raj itu sholat. Intinya sholat adalah sujud. Sampeyan ketika bersujud, waktu menyosop itu, menjungkel itu sampeyan berbisik ke bumi. Sampeyan lemek bisik-bisik sih. Ya Allah, kari ngomong nggih cek abote. Sampeyan pas sujud iku lho sayangku. Pas sujud njungkel, sampeyan lemek bisik-bisik to. Sup. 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 Lha sampean lame ngono tok to. Wayahe sujud iki sampean lame sup. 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 Subhana rabbiyal a'la iku lho. Sampean bisik-bisik nang bumi iku. Subhana rabb. Subhana rabb. Subhana. Lu ngono iku ternyata bisikanmu ke bumi itu menggetarkan langit. Langit bergetar karena bisikanmu. Makanya lek maca alon-alon ae. Engko lek sampean kebanteren, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, jebol langite engko. Sinergitas antara langit dan bumi nggak bisa dipisah. Wongnya hablum minallahnya bagus tapi hablum minannasnya jelek, nggak diterima. Hablum minan nasnya bagus, hablum minallahnya jelek, nggak diterima. Ono lek karo padha menungsone ku apik, karo sapa-sapa apik, karo dulure apik, karo keluargane apik, karo kanca-kancane apik, karo tangga-tanggae apik, sareh sumeh ajer serawung nyedulur membaur gerapiak semana apian seneng tolong ya loman. Tapi gak gelem salat, Ramadan ya gak poso. Arjo winangun ono aku ngerti, RT 7. RT 7 wome madhep ngalor. Loh hablum minannasnya bagus tapi hablum minallahnya jelek. Ngono lho. Karo wong yo apik tapi ana selawatan gak tau teko, pengajian gak tau teko, ndukung. Hablum minannasnya bagus, hablum minallahnya elek. Atau sebaliknya, hablum minallahnya bagus tapi hablum minannasnya jelek. Suka merugikan orang, suka dolim kepada orang, wis ngrugekno wong. Nek salat iki kaya paling khusyuk sak donya. Usolli. Usolli. Usol.
sol usul nih. Ketakbiratul ihram ngangkat tangan nih nyengkah kayak kiper. Saking khusyuk elek sendakep sampai melungker. Allahu akbar. Wis kaya paling khusyuk sak donya. Apik hablum minallah. Tapi baru turun dari masjid nyolong sandal. Ngerugekno wong ngono. Ngono lho. Hei. Nek wiridan masuk. Astagfirullahaladzim. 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 Top. Tapi duwe utang gak nyaur. Wonten apa mboten? Ana aku ngerti. Pokoknya wong iku kudunge coklat. Sholawatan nih hablum minallah wis apik dzikir sholawat ngono isih kobel hablum minasnya elek apa ngrasani wong iso ae ngono ku iso Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman iso mbisiki kancane kok jarene Mbak Ti kate pegatan iya ta Taman ala sayyidina Muhammadinilladzi padahal sing lanang wong ya meneng lho sakjane kok sepegatan tan halu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu makanya aku saiki gak tau tumon bareng iku sampai pegatan temen yancene Mbak Ti sing ngendel iku metung qadha bihil hawaij wonten apa mboten ngoten niku ana aku weruh wonge klambine ireng Ngono ya ndak cukup, gak keterima. Mulane ya saiki banyak hal yang sangat Allah sekali tapi ketika terjadi hal-hal sehingga tidak bisa dilaksanakan itu solusinya enggak dikembalikan kepada Allah tapi dikembalikan kepada hal yang manfaat kepada manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho. Wis ngene cara Jawane ngene iki lek ganti kaya ngene ya gak paham soalnya wong kene iki ayu-ayu tapi gak sayang gak. Ngene lho. Urusan karo Gusti Allah iku lek gak iso nglakoni karena suatu hal iku tebusane gak balik nang Allah balik iku manfaat nang menungso contoh puasa itu kan urusan karo Gusti Allah sampai ganjarane privasi malaikat gak roh ganjarane poso nabi gak roh ganjarane poso saking privasine karo Gusti Allah as-saumuli wa ana ajibihi kata Allah begitu. Iki urusan karo Gusti Allah murni wong poso iku. Urusan karo Gusti Allah. Tapi saiki umpama ana wong arjawi nangon kene wis sepuh, wis tuwa, gak mampu poso, gak kuat digawe poso. Ayo tebusane istighosah tambayar fidyah. Sing banter. Lho ya, fidyah berarti beras. Beras dimasak, dipangan wong arjawi nangon. Padahal iki urusan karo Gusti Allah lho poso iki. Lah nek gak mampu, lah lapo tebusane gak balik nang Allah? Kon zikir ta, kon istighosah ta, tebusane khataman Quran ta? Enggak, beras. Ayo coba. Haji urusan karo Gusti Allah. Hablum minallah artinya. Tapi saiki misalnya ana wong haji utawa umroh, pas ihram dia melanggar larangan-larangan ihram. Lha iki tebusane gak dikon tahlilan, enggak. Gorok wedhus. Wedhus digorok daginge dipangan. Wong lho balike nang menungso neh. Paham tak gak to iki? Gak paham ya kenemenen kok. Wis dijelasno kaya ngene lho saya gak paham. Sehingga wong haji ku, wong umroh iku kan urusan karo Gusti Allah. Tapi nek sing digawe bondo, sing digawe bayar, sing digawe biaya iku zalim nang menungso. Oleh nyolong, terus renten,
duwe anakan nih lho. Ngutangi dom nyaure cagak listrik. Ngutangi cecek mbayare bajul bareng ngono ku lho. Ana ndok kene tukangan anu duwe. RT piro? Ya enggak engko tak ampirane diluk. Gak kira diterima karo Gusti Allah. Mergo apa? Elek nang wong. Man hajja bi haramin aw min haramin. Siapa yang berhaji pakai biaya haram, kecampuran haram, idza qala labbaik Allahumma labbaik fa ajaballahu lahu la labbaik laka wala sa'daik. Ketika dia bertalbiyah, sekhusyuk apapun, mewek nangis, labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Gusti Allah jawab, gak labbaik-labbaikan. Labbaik apa? Duwe anakan digawa mrene. Gak doyan aku. Gak nek labbaik. Ya cara malange ngono. Tapi Gusti Allah ya gak terus gak labbaik-labbaikan, gak paten ya gak ngono. Iki lah gampang napa pemahaman sih. Ditolak kowe Gusti Allah. Ngono lho. Hoi. Apik kaya apa ibadahmu. Lek hubungan karo menungso elek ditolak. Wes jam 12. Ya wes aku tak bagi-bagi sarung cap. Ayo sapa sing iso nirokno selawatane Habib Ja'far. Ayo. Ayo JMC Yin, JMC Yat. Wis talah sapa-sapa ya wis. Ada enggak? Atau kalau enggak ada anak-anak yang mau tampil bareng sama Abah? Nah, kamu sini Dok. Kene. Enggak usah ngajak temen, kamu sendiri dulu. Temennya belakangan, kamu sendiri dulu. Salim dulu sama Abah. Salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wih, anak pemberani, anak hebat ini. Namanya siapa sayang? Kinan. Masih kita apa? Dina. Kinan. Oh, Kinan. Sekarang kelas berapa Kinan? Kelas 5. Kelas 5. Kamu kesini sama siapa? Ibu sama ayah. Sama ibu sama ayah. Kinan mau tampil apa sekarang? Dua enggak, Bah? Pintu sama baca Aqidatul Awam. Pidato aja. Pidato sama baca Aqidatul Awam. Kamu bisa pidato? Bisa. Nah, coba. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang kula hormati kaping setunggal Kiai Haji Anwar Zahid. Lan boten kesupen malih lan Habib Ja'far. Ingkang kula hormati sedaya Bapak Ibu ing majelis selawat niki lan boten kesupen malih rencang-rencang ingkang berbahagia. Nah, Kinan sebentar ya. Tak godain dia masih kuat hafalannya apa enggak. Nanti lain kali Kinan kamu tampil kalau pakai jilbab, rambutnya enggak boleh kelihatan sayang, ya. Rambutnya ditutup, nah lebih cantik kamu, ya. Nanti dirapikan ya lain kali kalau pakai jilbab bagusnya rambutnya enggak usah kelihatan ya. Ya, Pak. Ayo lanjut. Puji syukur kajat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ngrimpahake taufik lan hidayahipun sehingga kita saged mangkempal ing majelis fi halisi